Y habla este día si concejal Jawo Jiménez kay hindi overprice el mobile clinic donde alcanza el precio na 38 millones de pesos. Asigun con Jiménez, el mga konsehales ta cuestiona con el transacción del gobierno local debe presentar el dila evidencia. Ta costa lang asigun 20 millones el mobile clinic, hindi 38 milyon. Pero still, el issue siyempre, cosa de la evidencia, aside from the information niya sa kasila na website del compañía concerne, kay tabla man sila mas temprano, tiene daw kanila communication, el dueño del compañía, pero este no es sila presenta con el público. So, all these things we have to be... Durante el programa del Dateline Teleradio, mucho ta envía mensaje na text line del Teleradio, donde ta cuestiona el motivo di Concejal Jiménez, si porque él taman pusa gayot para aprobar lang con el mencionado proyecto. Considerando dudable este kay apikihan niya el eleksyon. Tiene también ta cuestiona con el participación de Jawo Jiménez como un concejal si porque él entramete con el proyecto del City Disaster Risk Reduction Management Office, siendo él un concejal y se partao el consejo con el mga opisina de gobierno local. El de ato lang, no? Let's be, como un hombre when we present an issue and we accuse other people of a claim, let's not backtrack from our statement. El di mío na aquí, I will definitely admit to the whole world, my interest con este comprada is to support it, and hopefully this will arrive at the soonest possible time para kita mas preparado. Mas preparado, buyag-buyag sucede mga kalamidad na siyudad de Zamboanga. Ya contesta también si Jiménez con el asunto kay alegadamente ta busca él pabaon antes él sale como concejal na Junio 30 donde completaya él el disoy agad tres término. Si habla tu ansina grande de comisión, no? I cannot confirm on anything as far as the commission, ese mga pabaon issues are concerned.